Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq an-nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi حق قدره ومقداره العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المكرمين. يا فتاه يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. وفهمناها سليمان وكنا آتيناه حكما وعلما وسخرنا مع الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ورب إبراهيم ورب محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة ونحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة لخير وأرضاتنا وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. فقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Ketahui olehmu hai talib akan bahawasanya hukum yang dibangsakan pada akal itu tersimpan ia pada tiga bahagian. Pertama wajib, kedua mustahil, ketiga jaiz. Qala musannif rahimahullah taala, kita sambung dalam kitab Majmu' Salasi Rasail karangan Tuan Muhammad Yasin bin Muhammad Taha. Pada sambungan yang lepas, iaitu sebelum daripada ini kita dah bicarakan mukadimah khutbah kepada kita, iaitu dimulakan dengan bismillah, itu basmalah, dan juga kemudian didatangkan alhamdulillah dan juga salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para sahabat dan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian disebutkan kepada kita juga ilhabaria Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, perkara mendatangkan nama bagi risalah ini dengan namanya ilhabaria Umdatul Mubtadi'in, iaitu asas hukum dan asas pada pangkal agama. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka itulah yang disebutkan pada khutbah kita. Maka pada malam ini kita nak sambung lagi pada perbicaraan seterusnya. Apa kata pengarang, kata musannif, qala musannif rahimahullah taala, ketahui, mana i'lam, kamu kena tahu. Mana tahu mesti terdapat, tidak nak tahu mesti kena belajar. Sebab al-ilmu bita'al, ilmu mesti dengan belajar. Sebab itu mesti kita belajar dan kita kena berguru. Berguru mesti tidak. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka dia sebut ketahui olehmu. Mana kamu kena tahu, i'lam. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini ayat perintah i'lam, fa'lam annahu, ketahuilah olehmu sesungguhnya tidak ada Tuhan melainkan Allah. Mana perkara tersebut adalah perkara perintah, dan perintah tersebut perintah yang betul. Mesti kita kena tahu. Dan nak tahu mesti kena belajar. Jadi itu sebab itu penting sangat kita belajar supaya ilmu yang kita pelajari tersebut boleh memandu kepada kita. Kalau kita belajar akidah, maka akidah yang sahih. Kalau ibadah, bab fiqh kita belajar, maka membetulkan ibadah kita, membetulkan sudut muamalah kita, dan dari sudut munakahat dan juga perkara yang bersangkut paut dengan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad disebut ketahui olehmu dah hai talib, mana penuntut ilmu. Siapa talib penuntut ilmu? Kita semua. Nah, kerana bukan sahaja kita sebut anak kita sahaja sebagai penuntut ilmu, tidak, tapi semua. Kerana kita menuntut ilmunya sampai kepada kita mati. Nah, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu daripada buaya
dia sampai kepada dia. Maksudnya apa dia? Tidak ada tempoh yang kita kata kita ni habis dah belajar. Walaupun peringkat tinggi sekali pun dah habis berapa PhD sekali, tetap ilmu Allah Ta'ala ni lagi luas. Kalau dah sekali pun dia dapat kepakaran satu bidang, banyak lagi kepakaran bidang yang lain dia dapat. Maka sebab itu ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kalau orang semakin dia belajar, semakin dia akan melihat betapa luasnya ilmu agama Allah, dan dia akan semakin tunduk kerana melihat betapa hebatnya ilmu yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan padanya. Maka sebab itulah dia akan semakin tunduk, semakin rasa rendah diri, dan tidak rasa apa pun yang ada pada dirinya, hanya sedikit sahaja yang Allah berikan kepada. Maka pada kita nak sebut tadi, mana mesti tak kita kena rasa dalam diri kita, kita ni sebagai penuntut. Maka dia suruh apa dia? Ketahui oleh muhir talibal ilmu, wahai penuntut ilmu, akan bahawasanya hukum yang dibangsakan pada akal. Hukum ni apa dia? Hukum ni keputusan. Nah, hukum ni keputusan. Bila kita sebut kata hukum, maka dia adalah disebut dengan keputusan. Maka Allah salli ala sayyidina Muhammad, maka di sini dalam bab hukum dia ada beberapa pembahagian. Beberapa pembahagian. Maka hukum yang nak disebutkan di sini apa dia? Hukum yang dibangsakan pada akal. Mana hukum yang dibangsakan pada akal? Kalau kita sebut bab hukum ni, dia ada banyak bahagian. Ada yang disebut hukum adat, ada yang disebut dengan hukum syarak, ada yang disebut dengan hukum akad, ada yang disebut dengan hukum aridi. Maka hukum tersebut sangat penting kita kena belajar supaya kita dapat beza. Yang mana yang dikatakan wajib pada akad, yang mana dikatakan wajib pada adat, yang mana yang dikatakan wajib pada syarak, yang manakah wajib aridi. Semua empat pembahagian hukum tersebut mesti kena belajar, supaya kita tidak meletakkan hukum tersebut salah pada tempat. Kadang-kadang ada setengah orang sebut ni wajib, tapi wajib tersebut dia kata wajib pada akal, hakikatnya wajib tersebut wajib pada adat. Maka itu perkara yang kadang-kadang boleh jadi fasik, dan kadang-kadang dia boleh jadi keluar kepada agama. Sebab apa dia? Kita akan sebut pada kenapa sampai orang yang tak dapat nak membeza antara hukum akal dan hukum adat, kadang-kadang dia boleh jadi fasik, dan kadang-kadang dia boleh terkeluar. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, maka di sini nak datangkan kepada kita hukum yang dibangsakan pada akal. Hukum yang nak dibangsakan pada akal. Hukum syarak kita sebut ada 5 bahagian. Hukum syarak ada 5 bahagian. Bila kita sebut kata hukum syarak, maka disebut dengan hukum taklifi. Apa hukum taklifi yang 5 tersebut? Sebagaimana yang kita tahu, yang pertamanya wajib, yang keduanya sunat, yang ketiganya harus, yang keempatnya makruh, yang kelimanya haram. Datanglah, buatlah setiap apa perkara kita lakukan dalam kehidupan kita, tak terlepas 5 hukum, tak terlepas daripada hukum. Maka Allah salli ala sayyidina Muhammad, kita duduk dalam apa dia? Dalam masjid. Maka hukumnya apa dia? Maka Allah salli ala sayyidina Muhammad, kalau kita niat semata-mata i'tikaf sunat kita. Dan kita datang untuk menuntut ilmu yang wajib, maka hukumnya wajib kita datang. Maka begitulah kita berjalan. Maka Allah salli ala sayyidina Muhammad, daripada kita berjalan untuk melakukan yang wajib, maka pahala pun jadi wajib. Maka Allah salli ala sayyidina Muhammad, begitu kita nak sebut, ada hukumnya wajib, ada hukumnya sunat, ada hukumnya harus, ada makruh, ada haram. Setiap sesuatu perkara, maka setiap perkara tersebut ada hukum yang kita lakukan. Tak terlepas sama ada kita buatlah apa sekalipun, mesti ada hukumnya, iaitu hukum syarak yang kita sebut tadi. Sama ada 5 perkara. Yang kedua, hukum adat. Hukum adat sebagaimana kita sebut pada hukum akad, ada 3 bahagian, iaitu wajib. Dan kalau kita sebut lebih tepat, istilahnya kita datang dengan perkataan masdar asal. Apa dia? Wujub, istihalah dan jawaz. Kerana itu lebih tepat sebagaimana yang ditulis oleh Imam As-Sanusi dalam kitab Matan Ummah Al-Ibrahim ataupun kitab abadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang sangat famous yang kita sebut. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad disebut dengan apa dia? Ilam anna al-hukm al-aqliyah yanhasiru fi salasati aqsam. Apa dia salasati aqsam? Al-wujub wal istihalah wal jawaz.
didatangkan dengan kalimah masdar. Mana masdar ni apa dia? Dipanggil kata dasar dan kata asal. Nah, jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka begitulah istilahnya disebut dengan wujub, istihalah dan jawaz. Itulah masdar. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka hukum akal ada 3 bahagi. Pertama kita sebut wujub, yang kedua istihalah, yang ketiga jawaz. Manakala pada hukum adat juga begitu juga, ada hukumnya wajib, ada hukumnya ada hukumnya mustahil, dan ada juga hukumnya harus, jaiz. Maka 3 bahagi. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka pembahagian hukum tersebut kita kena faham apakah yang dimaksudkan dengan wajib. Kita sebut tadi, dan mustahil dan juga harus pada akal. Wajib, mustahil dan juga harus pada akal, supaya kita dapat membezakan di antara sesuatu perkara yang lain. Maka di sini didatangkan kepada kita, iaitu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hukum yang dibangsakan pada akal. Apakah maksud hukum yang dibangsakan pada akal? Iaitu hukum ataupun keputusan yang memutus oleh seseorang dengan akal fikiran, yang membetuli bagi perkara yang difikir tersebut. Itulah maksud yang kita kata hukum akal. Mana hukum yang mana keputusan yang diputuskan oleh akal bagi sesuatu perkara tersebut. Kenapa penting kita belajar hukum akal ni? Disebut oleh para ulama ada beberapa perkara yang menyebabkan kita penting dalam kita belajar ilmu akidah. Kita kena pelajari terlebih dahulu dalam soal hukum akal. Sebab itu dalam kitab ulama mendatangkan sebelum daripada perbahasan tentang sifat-sifat Allah Ta'ala, didatangkan terlebih dahulu hukum akal. Kita tengok kitab Faridah, kita tengok Misbahul Munir, kita tengok Takribul Ikhwan, kita tengok dalam kitab-kitab tauhid yang lain. Mesti biasanya kita lihat didatangkan hukum akal. Dan bahkan ulama tulis satu kitab pula tentang wasail ilmu kalam. Apa wasail ilmu kalam? Itulah perbahasan yang secara mendalam bagaimana memahami tentang hukum akal. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, maka nak sebutnya apa dia? Pentingnya kita pelajari tentang hukum akal. Kenapa penting tak? Disebut kerana hukum akal ni penting sangat kerana dia adalah sebagai tangga ataupun jalan untuk kita kenal Allah. Dia sebagai tangga ataupun jalan untuk kita kenal Allah. Matlamat ataupun ghayah kita ataupun kita sebut tujuan maqasid dalam kita mempelajari ilmu akidah apa dia? Nak makrifah pada Allah. Maka nak makrifah kepada Allah, nak kenal Allah, mesti kita kena ikut tangga. Maka tangga tersebut antaranya disebut apa dia? Mesti kita kena pelajari hukum akal. Sebagaimana kaedah disebut lil wasail hukmul maqasid. Bila mana hukum tak bagi sesuatu wasail tersebut, dia sama dengan hukum kepada tujuan tersebut. Maka bila mana tujuan tersebut yang kita nak pelajari adalah ilmu yang disebut fardu ain yang wajib atas kita, maka mempelajari hukum pada hukum akal yang merupakan tangga ataupun jalan tersebut, ia menjadi kewajipan juga kepada kita. Jadi sebab itulah didatangkan terlebih dahulu hukum akal, kerana dia adalah tangga ataupun jalan untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kerana dengan kita mengenali dan kita sebut dalam mengenal Allah Ta'ala, maka di sana ada sifat-sifat yang mana bersangkut paut dengan Allah, yang disebut dengan wajib, yang wajib bagi Allah, yang wajib sifat tersebut yang wajib, yang disebut dengan sifat mustahil, yang disebut dengan sifat harus. Timbangan ataupun neracanya di mana? Timbangan neracanya pada hukum akal. Timbangan neracanya, timbangan ataupun neraca kepada hukum tersebut, sifat tersebut bagi Allah adalah timbangan pada hukum akal. Kenapa kita sebut bagi Allah Ta'ala bersifat dengan wujud? Sebab hukum akal kata wajib Allah Ta'ala bersifat dengan wujud. Kenapa kita sebut Allah Ta'ala bersifat dengan apa dia? Qidar. Sedia yang tidak ada permulaan bagi ada Allah Ta'ala, kerana hukum akal yang menetapkan pada perkara tersebut. Jadi sebab itulah akal tersebut yang menjadi neraca ataupun timbangan untuk kita tahu sama ada sifat tersebut wajib ataupun mustahil ataupun harus pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebab itulah dia sangat penting dalam kita memahami tentang hukum akal. Yang kedua, apa perkara yang penting bila mana kita memahami hukum akal?
maka memahami hukum akal tersebut dia sangat penting supaya kita tidak mengatakan sesuatu yang tak layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Contohnya apa dia? Wajib bagi Allah dan contohnya Allah sebut. Nah, bila dia belajar tengok ayat mutasyabihat, maka dia tengok ayat-ayat Al-Quran disebut dengan Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Maka dia sebut kata Allah Taala duduk di atas arasy. Allahu akbar. Ni perkara yang mana salah akidah. Nah, bila mana dia meletakkan hukum tersebut wajib Allah Taala duduk sedemikian, maka itu perkara yang salah. Nah, menyerahi kepada sebenar. Jadi sebab itulah Allah salli ala sayyidina Muhammad. Bila kita memahami tentang hukum akal, maka dia menjadi dan kita dapat memahami supaya dan memahami dalam soal hukum tersebut, dan kita tidak mengatakan sesuatu yang tak layak kepada Allah. Kerana kalau disebutkan dengan sedemikian, maka tak layak sama sekali pada Allah. Kalau kata duduk, sebab duduk tersebut sifat makhluk, mana mungkin ada pada Allah. Kita belajar dalam mukhalafatu ta'ala lil hawadis. Dalam perbahasan juga, ya Allah salli ala sayyidina Muhammad, Allah Subhanahu wa taala tidak serupa dengan segala sesuatu pun, laisa kamitslihi syai'un. Maka itulah jelas kepada kita, tiba-tiba disebut dengan sedemikian. Allah Taala dengan ada rupa sedemikian, duduk dan berada di atas, maka itu adalah perkara yang salah sama sekali. Maka Allah salli ala sayyidina Muhammad, maka bila mana kita memahami hukum akal, kita tidak akan mengatakan sesuatu yang tak layak bagi Allah. Tak layak bagi Allah SWT. Ataupun kita sebut juga apa dia? Contoh lain dia sebut mustahil Allah bersifat dengan sifat berkuasa. Mustahil Allah Taala bersifat dengan sifat berkuasa, maka hukum tersebut salah. Kita tidak akan meletakkan hukum tersebut bagi Allah Taala kerana dia adalah perkara yang tak layak bagi Allah. Kerana Allah Taala wajib bersifat dengan sifat berkuasa. Wajib Allah Taala bersifat dengan berkuasa. Sebagaimana golongan Mu'tazilah, dia menafikan kepada sifat ma'ani yang ada pada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini perkara yang tidak salah sama sekali. Dan kemudian Allah salli ala sayyidina Muhammad, maka itulah di antara kita sebut yang kedua, kenapa penting dalam kita memahami hukum akal, supaya kita tidak meletakkan sesuatu yang tidak layak kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketiga, antara sebab kenapa penting kita memahami hukum akal, supaya kita memahami nas-nas yang mutasyabihat, sama ada Al-Quran ataupun hadis Nabi SAW, yang mana ayat tersebut ataupun hadis tersebut yang mutasyabihat. Apa mutasyabihat? Yang ada kesamaran padanya, yang menunjukkan seolah-olahnya secara zahir literalnya nampak seumpama Allah Ta'ala sekian-sekian. Jadi bila mana ayat-ayat tersebut ataupun hadis tersebut yang mutasyabihat, maka kita tidak, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita tidak memahami nas-nas mutasyabihat tersebut dengan secara literal, tetapi kita akan terjemahkan ataupun memahami dengan makna yang layak bagi Allah Subhanahu wa taala, ataupun kita mengikut jalanan ulama salaf ataupun ulama khalaf. Sama ada di atas jalan tafsir ijmali ataupun di atas jalan tafsir di atas jalan tafsiri, di atas jalan ijmali di sisi ulama salaf ataupun di atas jalan tafsiri di sebagaimana ulama khalaf. Maka kita tidak akan berpegang sebagaimana zahir daripada ayat tersebut. Dengan maksud apa dia? Maknanya dengan secara literalnya kita tidak akan berpegang sedemikian. Sebagaimana ulama-ulama terdahulu, maka dia mentakwilkan ayat tersebut sama ada di atas jalan ijmal ataupun tafsir. Maka itulah kita nak sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pentingnya dalam memahami hukum akal, kerana kita tidak akan memahami nas yang mutasyabihat tersebut, yang mana dengan makna secara zahir yang boleh membawa faham, iaitu keserupaan Allah Ta'ala dengan makhluk. Jadi itulah akal yang sihat pasti akan menafikan makna yang zahir terhadap nas tersebut, dan ia perlu ditakwilkan dengan makna yang layak kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah kita sebut pentingnya dalam memahami tentang hukum akal dan hukum akal. Maka di situ dia sebut apa dia? Hukum yang dibahasakan pada akal itu tersimpan, mana terkandung ia pada tiga bahagian. Ada tiga bahagian. Pertama apa dia? Pertamanya wajib, keduanya mustahil, ketiganya jaiz. Ada tiga bahagian tersebut: wajib, mustahil dan jaiz. Apa jaiz? Harus.
Maka makna wajib itu, apa makna wajib? Makna wajib di sini apa dia? Wajib pada akal. Nah, wajib pada akal, bukan wajib pada adat, bukan wajib pada syarak. Wajib pada syarak kita sebut dah ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Perkara yang mana bila mana kita buat dijanji pahala, dan dijanji pahala oleh Allah Taala, dan juga perkara yang mana kita tinggal perkara tersebut dijanji seksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu dipanggil wajib. Wajib pada apa dia? Wajib pada syarak. Wajib pada adat apa dia? Wajib pada adat, maka dilihat kepada sesuatu perkara yang berlaku secara berulang. Sekurang-kurang berulang kita sebut 2 kali. Maka bila mana berlaku sahaja 2 kali, seumpama kita sebut bila makan maka kenyang. Adat. Nah, bila makan maka banyak kenyang. Nah, bila makan kenyang. Nah, bila minum air maka hilang lagi. Nah, bila apa dia? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, bila mengaji maka banyak. Maka bila berlaku sedemikian berulang, maka dia dipanggil wajib pada adat. Dan wajib pada adat. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, maka hukum adat dia melihat pada kebiasaan perkara yang berulang. Terang, bila mana perkara berulang di atas jalan berulang tersebut, maka pada ketika tersebut dipanggil wajib pada adat. Terang. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad itu disebut. Terang. Jadi ada pun wajib pada akal pula apa dia? Maka makna wajib pada akal, barang yang tiada terupa pada akal akan tiada. Barang yang tak terupa pada akal, mana akal tak digambar kalau tak ada. Itu maksud kata wajib pada akal. Ataupun dia sebut dalam kitab ma la yatasawwaru fil aqli adamu, perkara yang tak tergambar pada akal kata tiada. Jadi begitulah kita sebut maksud kepada wajib pada akal, mana akal tak boleh terima kalau tak ada perkara tersebut. Sebagaimana contohnya apa dia? Contoh pada sifat, dan sifat bagi Allah Subhanahu wa taala kita sebut qudrah bagi Allah. Bila mana sebut qudrah bagi Allah Subhanahu wa taala, hukum bagi sifat tersebut hukumnya apa dia? Wajib. Kenapa wajib? Sebab akal tak boleh terima kalau Allah Taala tidak bersifat dengan qudrah. Kerana kalau Allah Taala menafikan sifat qudrah, dan kita menafikan sifat qudrah ada pada Allah, maka melazim kepada lawan bagi sifat tersebut. Apa dia? Lemah bagi Allah. Maka lemah tersebut adalah perkara yang mustahil. Mustahil sama sekali pada Allah. Siapa yang meletakkan hukum tersebut? Akal itu. Akal. Hukum akal. Jadi sebab itulah kita sebut dengan masuk kata wajib tadi apa dia? Perkara yang tak tergambar pada akal kalau tiada. Sifat wujud tak boleh terima ke tidak kalau Allah Taala tidak ada sifat wujud, tak boleh terima. Makna apa dia? Akal letak hukum yang wajib. Allah Taala bersifat dengan wujud. Sifat qidam bagi Allah wajib dan tidak? Wajib bagi Allah bersifat qidam. Kerana apa dia? Kalaulah tidak bersifat qidam bagi Allah Taala, maka Allah akan bersifat dengan lawan dia, itu hudus. Apa itu hudus? Baharu. Maka baharu itu tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah kita sebut neraca timbangannya di mana? Ialah pada hukum akal. Akal yang menetapkan hukum pada sifat tersebut. Maka Allah shalli ala sayyidina Muhammad, maka kita sebut tadi wajib pada akal ialah apa dia? Perkara yang tak terlupa pada akal kalau tiada ilmu majlis. Itu yang pertama. Dan kedua, dan makna mustahil itu, apa makna mustahil pula? Itu barang yang tiada terupa pada akal akan ada. Mana akal tak terima kalau ada. Itu maksudnya. Bila sebut kata mustahil pada akal, mana akal tak boleh terima kalau ada perkara itu. Maka Allah salli ala sayyidina Muhammad, maka sebab itulah bila mana kita sebut tentang sifat-sifat yang mustahil, kita sebut contoh apa tadi? Hudus bagi Allah, mana akal tak boleh terima kalau Allah Taala ada sifat baharu. Kita sebut sahaja Allah Ta'ala itu, bila mana sebut dengan sahaja Allah Ta'ala mumasilatu lil hawadis. Apa maksud mumasilatu lil hawadis? Mana Allah Ta'ala serupa dengan sesuatu perkara yang baharu. Maka bila mana kata Allah Ta'ala serupa dengan sesuatu perkara yang baharu, boleh terima ke tidak pada akal? Akal kata tak boleh. Perkara tersebut mustahil sama sekali ada pada Allah. Mustahil ada pada Allah Subhanahu wa taala. Akal tak boleh terima.
Kalau Allah Ta'ala itu serupa dengan baharu, maka tentu Allah Ta'ala pun baharu. Inilah kita sebut. Jadi sebab itulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itulah kita nak sebut tentang contoh-contoh dalam bab mustahil pada akal. Dan kemudian dia sebut apa dia? Dan makna jaiz, yakni apa jaiz? Harus pada akal. Apa maksud jaiz pada akal? Itulah barang yang sah pada akal akan adanya dan tiada. Mana akal boleh terima dia ada ataupun tidak dia boleh tiada. Dia boleh ada ataupun tiada. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila mana kita sebut harus pada akal, seperti mana kita sebut apa contoh dia? Makhluk. Makhluk ni mana kita ni semua harus pada akal kita ni harus ada, harus tiada. Harus ada, harus tiada. Maka bila mana kita sebut harus ada, harus tiada, maka akal letak itulah hukumnya jaiz pada akal. Kita bukan wajib, kita bukan mustahil, tapi kita harus ada, harus tiada. Mana boleh ataupun disebut dengan mungkin. Apa maksud mungkin? Perkara yang boleh jadi ada, boleh jadi tiada. Kalau Allah Ta'ala kehendak jadi ada, maka ada. Kalau Allah Ta'ala kehendak jadi tiada, maka dengan sifat kudrah iradah dia akan jadikan tiada. Begitulah kita sebut. Mana dia adalah disebut dengan sifat harus pada akal. Maka harus pada akal ini kena kepada makhluk. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi itulah 3 pembahagian kita sebut tentang hukum akal. 3 pembahagian tentang hukum akal. Jadi kalau orang yang mana dia memahami tentang hukum akal, maka dia akan membawakan kepada faham dalam soal bab hukum dan sifat-sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau orang yang mana tidak memahami tentang hukum akal, maka kadang-kadang dia akan mudah tertukar ataupun meletakkan sesuatu yang tidak benar bila mana tidak dapat membezakan di antara hukum akal dan hukum adat. Hukum adat yang kita kata hukumnya adat, tiba kata dia kata hukum akal. Contohnya apa dia? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad disebut tentang apa dia? Adatnya memotong. Kalau kita sebut potong satu tali dengan pisau yang tajam, tentu dah putus. Tentu dah putus. Tapi kita sebut bila mana pisau dengan tali tersebut, pisau yang tajam kita nak potong pada tali, maka nak potong pada tali tak putus tali tersebut, maka di situ hukumnya apa dia? Kalaulah Allah sebut kata tak putus tali, maka dia sebut mustahil tak putus tali. Sedangkan pisau tersebut pisau tajam, mustahil tersebut apa dia? Mustahil pada apa? Kalau dia sebut mustahil pada akal, ini salah. Ini salah. Sebab apa dia? Sebab di situ bukan mustahil pada akal, mustahil pada adat. Mustahil pada adat. Pada akal dia apa dia? Harus saja Allah Ta'ala nak jadikan tali tersebut tak putus, walaupun datanglah dengan pisau tajam macam mana sekarang. Itu kita sebut. Ataupun kita sebut apa dia? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun kita membakar kayu yang kering, tetapi kayu tersebut tak hangus. Bukan kayu yang basah. Kalau basah itu memang sungguh susah nak bakar. Jadi kayu tersebut kering, jadi kita bakar dia, tiba-tiba tak terbakar. Maka kalau dah sedemikian orang sebut apa dia tak terbakar ni, hukumnya apa dia? Mustahil tak terbakar kalau dia kering. Mustahil di situ apa dia? Mustahil pada adat, tapi bukan pada akal. Pada akalnya harus sahaja. Harus sahaja. Kalau dah dia sebut kata tak terima akal, kayu tersebut tak jadi hangus ataupun tali tersebut tak putus, maka orang yang mengatakan sedemikian ialah orang yang jahil. Dia tidak mengetahui perbezaan hukum adat dan juga hukum akal. Maka hukum tersebut dipanggil orang tersebut jadi fasik. Jadi fasik. Ya Allah salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itulah penting kita belajar. Dan kadang-kadang juga kita sebut kena orang yang tidak dapat membezakan hukum akal dan hukum adat ni, dia boleh jadi kufur. Kenapa dia boleh jadi kufur? Sebab dia akan jadi mudah mengingkari mukjizat yang Allah datangkan kepada para nabi. Sebagaimana yang berlaku kepada Nabi Musa AS, tongkat Nabi Musa menjadi ular. Secara logiknya mana boleh terima?
Jadi perkara tersebut adalah apa dia? Mustahil pada adat, tetapi harus pada akal. Bukan mustahil pada akal, dia adalah mustahil pada adat. Kebiasaan mana ada kita sebut tongkat boleh bertukar jadi ular. Jadi itu mustahil pada adat, bukan pada akal, dan pada akal yang harus. Allah boleh jadi. Begitu juga kita sebut Nabi Ibrahim yang tidak hangus ketika mana dibakar oleh Namrud. Kalau kita kira ya, adatnya apa dia? Bila mana kena api maka terbakar. Tiba-tiba tak terbakar Nabi Ibrahim AS. Maka tak terbakar kepada Nabi Ibrahim AS tersebut, hukumnya apa dia? Mustahil. Mustahil pada apa dia? Mustahil pada adat, tapi harus pada akal. Harus pada akal. Dan begitulah juga kita sebut pisau yang tajam, yang mana tidak dapat memutus tengkuk Nabi Ismail AS. Kenapa tidak dapat memutus tengkuk Nabi Ismail AS? Sedangkan pisau tersebut yang Nabi Ibrahim gunakan adalah pisau yang mana kita sebut tajam, tiba-tiba tak putus tengkuk Nabi Ismail AS. Kerana apa dia? Dia adalah perkara yang mana kita sebut mukjizat yang Allah datangkan kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Maka bila mana sedemikian, dia adalah perkara yang mustahil pada adat, tetapi harus pada akal. Allah menggantikan dengan kibas pada ketika tersebut. Inilah kita sebut beberapa peristiwa mukjizat yang didatangkan oleh Allah Ta'ala kepada Rasul, yang mana kadang-kadang orang mengatakan perkara tersebut adalah mustahil pada akal, hakikatnya dia adalah mustahil pada adat sahaja. Dan begitu juga mukjizat Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, apa dia? Allah memperjalankan Nabi Muhammad daripada Mekah, Baitul Haram kepada Baitul Maqdis dalam satu malam. Karena secara wajibnya apa dia? Allah susah, Allah tak boleh terima. Sebab perjalanan daripada Baitul Haram kepada Baitul Maqdis mengambil sebulan. Tiba-tiba Nabi sebut dia pergi semalaman, dan balik pula pagi tersebut. Kalaulah kita berada pada zaman tersebut, kita rasa agak macam mana? Boleh terima atau tidak? Kalau sebut sedemikian, tak boleh terima. Macam mana boleh disebut dia boleh berjalan sampai ke sana, ke Baitul Maqdis, dan kemudian dia kembali balik sampai ke Baitul Haram? Allahu Akbar. Menjadi ujian keimanan. Bahkan sahabat-sahabat ramai yang pada ketika tersebut keliru nak beriman ke dia. Dan kemudian ditanya kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, barulah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, mereka yakin. Kenapa? Sebab Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ini digelar dengan As-Siddiq kerana dia membenarkan apa yang Nabi kata. Bahkan lebih daripada itu pun, sebagaimana Nabi sebut, itu hanya Isra' sahaja, bukan didatangkan sampai kepada Mi'raj. Sebab itu sebab itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sebut kepada sahabat yang lain, kalaulah disebut oleh Nabi Muhammad tersebut lebih daripada itu, dia naik ke langit pun Nabi percaya. Tengok Siddiqnya apa dia? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Maka inilah kita sebut bagaimana keimanan tersebut. Hakikatnya apa dia? Perkara yang berlaku tersebut dia adalah mustahil, bukan mustahil pada akal, tapi mustahil pada adat, dan hukum pada akalnya adalah harus. Allah Ta'ala boleh berjalankan dengan satu malam sahaja. Harus bagi Allah Ta'ala, harus pada akal, bukan mustahil pada akal. Kalau orang tak dapat beza, dia kata tak boleh terima pada akal sendiri. Jadi inilah kita sebut, kalaulah sampai dia menolak kepada mukjizat para nabi, para rasul, maka itulah yang akan menyebabkan dia menjadi kufur pada ketika tersebut. Maka sebab itulah pentingnya kita pelajari tentang perbezaan dalam hukum akal dan hukum adat. Dan kemudian disebut dan wajib atas tiap-tiap mukallaf. Dan wajib atas tiap-tiap mukallaf pada syarak. Mana bila sebut kata wajib pada syarak, ini kita sebut tadi. Apa dia? Perkara yang mana yang dituntut secara putus. Dituntut wajib pada syarak, perkara dituntut yang putus. Dan perkara yang wajib pada syarak apa dia? Perkara yang kita buat dapat pahala, kalau kita tinggal dijanji seksa oleh Allah SWT. Apa disebut? Wajib atas tiap-tiap mukallaf. Siapa mukallaf? Orang yang disebut dengan taklif. Orang yang taklif ni disebut ada beberapa dah. Kita sebut nak dikatakan orang taklif, ada beberapa perkara. Yang pertama apa dia? Dia mesti akil, ada berakal. Berakal. Yang kedua dia adalah baligh, mana orang yang sampai ada empat. Yang keempat kita sebut tadi, yang kedua ialah baligh, mana sampai. Ada orang yang baligh, ada dua kita sebut.
disebut alamatul qulub, dalam kitab disebut apa dia? Ada dua. Itu sama ada dia sampai dan mana dia datang orang yang laki-laki, mana dia bermimpi, ataupun perempuan mana dia datang haid, maka itulah kita sebut tanda pertama. Dan kalaulah tidak ada tanda tersebut, maka sekiranya dia cukup umur, ikut umur kalender Islam 15 tahun, maka dikira sebagai baligh. Maka yang kedua kita sebut pada baligh. Yang ketiga apa dia? Yang dikatakan orang taklif ialah dia salamatul hawas, mana sihat macam itu. Telinga dan pendengaran yang menjadi sumber kepada ilmu, maka dia dapat berfungsi dengan baik. Kalaulah kedua-dua tersebut tidak ada fungsi, mana dia orang yang tak dapat dengar, tak dapat lihat, maka dia digugurkan pada ketiga tersebut, hukum bagi dia. Dan juga Allah SWT ala Sayyidina Muhammad yang keempat ialah apa dia? Dikatakan orang mukallaf adalah orang yang sampai seruat. Itu dah Allah SWT ala Sayyidina Muhammad, kita semua ni sampai seruat. Ulama pun ramai, Masya Allah, Tabarakallah, dan ada ustaz yang mengajar ulama, maka tidak ada yang mana kita sebut yang tak sampai seruat. Kecuali orang yang memang jauh. Lahir-lahir itu memang duduk tak ada orang dah. Sekali dua marhalah tidak ada orang ulama pun sekali dia, maka itu dimaafkan. Tapi kita ni dalam keadaan teknologi yang sangat mudah, tidak ada kita boleh mengecualikan kita daripada dan kita itu memahami tentang kefarduan tersebut. Maka itulah kita sebut 4 perkara yang disebut syarat kepada taklif. Maka kalau kita ada 4 tersebut, wajib pada kita. Wajib atas tiap-tiap mukallaf pada syarat. Mana syarat untuk wajib tersebut apa dia? Bahawa mengenal dia akan barang yang wajib pada hak Tuhan. Mana wajib pada kita tahu sifat-sifat yang wajib bagi hak Tuhan. Nah, sifat-sifat yang bersangkut dengan hak Tuhan kita Jalla wa Azza. Jalla wa Azza. Jadi Allah SWT ala Sayyidina Muhammad, maka di sinilah kita sebut Allah. Kenapa didatangkan Jalla wa Azza? Kerana di sana disebut dengan at-takhalli qabla at-tahalli. Kaedah disebut. Biasa kita dengar Allah Azza wa Jalla. Kenapa didatangkan Jalla baru Azza? Sebab kaedah dalam ilmu tasawuf at-takhalli qabla at-tahalli. Maksud jalannya apa dia? Kita menyucikan Allah Ta'ala daripada segala sifat kekurangan. Manakala Azza apa dia? Iaitu kita mengatakan bahawa Allah Ta'ala bersifat dengan segala kesempurnaan. Maka kita menyucikan perkara naqais, kekurangan bagi Allah, dan kemudian baru kita datangkan dengan kamalat pada Allah SWT. Itulah kaedah yang mana disebut. Itu dalam kitab tasawuf kita belajar at-takhalli qabla at-tahalli. Kita sucikan perkara sifat mazmumah dan kita hiasi dengan sifat hamidah. Nah, sebab itu dalam kitab Penawar kita belajar dibahaskan terlebih dahulu sifat mazmumah, tak didatangkan sifat mahmudah terlebih dahulu. Kerana kaedah begitu, at-takhalli qabla at-tahalli. Sebab itulah pengarang mendatangkan disebut dengan wajib pada hak Tuhan kita Jalla wa Azza. Nah, disebut dengan lafaz Jalla wa Azza. Nah, Jalla wa Azza, dan barang yang mustahil atasnya, atas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, atas Tuhan kita Jalla wa Azza, dan barang yang jaiz pada haknya, hak Tuhan kita Jalla wa Azza. Mana wajib pada kita orang yang mukallaf, wajib dia kena tahu dan mengenal sifat yang bersangkut paut dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sifat yang wajib, mustahil, dan juga harus bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan demikian lagi wajib atasnya, atas tiap-tiap mukallaf, bahawa mengetahui ia akan seumpama yang demikian itu. Yang demikian mana? Itu pada sifat wajib, mustahil, dan harus. Pada hak siapa? Pada hak sekalian pesuruh alaihimus salatu wassalam. Kena tahu juga. Nah, kena tahu juga tentang hak segala pesuruh Allah SWT. Kenapa dibahaskan terlebih dahulu tentang sifat-sifat Allah, baru didatangkan sifat Rasul? Kerana itulah dipanggil susunan dalam kita memahami dalam ilmu akidah, disebut dengan tartibut ta'akuli. Dalam susunan yang munasabah. Mana kita, sebab itu dalam susunan daripada ulama, dia meletakkan sifat 20 pun susunan dia munasabah. Kenapa dibahaskan dengan wujud terlebih dahulu, kemudian dibahaskan khidam, kemudian baqa', kemudian mukhalafah, kemudian qiyam ta'ala binafsih, dan kemudian wahdaniyah, barulah dibahaskan kemudian wahdaniyah, sifat yang seterusnya itu wahdaniyah, dan sifat ma'ani, dan kemudian baru ma'aniyah. Kenapa? Itulah disebut dengan apa dia? Disebut dengan kaedah dan makna ta'akul, makna munasabah, dan dengan apa yang kita nak pelajari dalam perbahasan tentang sifat-sifat bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mesti kita kena
wajib kena pelajari, yang wajib mustahil harus pada Allah, dan juga wajib mustahil harus pada sekalian Rasul. Inilah kita sebut 50 sifat yang kita pelajari, yang biasanya kita sebut 20 sifat yang wajib bagi Allah, 20 sifat yang mustahil, 1 sifat harus, dan juga 4 sifat yang wajib, 4 sifat mustahil, dan 1 sifat harus bagi Rasul. Jadi 41 tambah 9 jadi 50 sifat. Kalaulah kita bertemu dengan perbahasan kita yang lain selain daripada 50 sifat tersebut, tidak ada masalah. Sebab ada kita yang lain disebut ada sifat bagi Rasul ada 3 sahaja, tidak membilangkan sifat fatanah. Kenapa tidak membilang sifat fatanah? Ada hujah yang dituliskan sedemikian. Kenapa kalau kita lihat ada juga dalam kita antara Jawharatul Tauhid dan didatangkan dalam perbahasan tersebut bukan hanya sekadar 20 sifat sahaja, tetapi didatangkan juga perbahasan sifat yang lain, antara sifat takwin ataupun sifat idrak. Maka sifat tersebut juga adalah di antara sifat yang layak, yang mana kita sebut yang layak bagi Allah Ta'ala, sifat kamalat bagi Allah Ta'ala, maka tidak ada masalah. Cuma yang masyhurnya biasa kita sebut sifat 20, yang kita pelajari itu sifat 20 yang wajib, mustahil 20 lawannya, dan juga 1 yang harus, dan begitu juga sifat bagi Rasul, 4 sifat yang wajib, 4 yang mustahil, dan 1 sifat harus. InsyaAllah itulah kalau yang wajib pada kita pelajari. Mudah-mudahan Allah akan berikan kekuatan untuk kita semua insyaAllah istiqamah dalam memahami tentang ilmu akidah dan sentiasa berikan keimanan yang kuat, sehinggalah saat di akhir kita melafazkan, dan di saat akhir hidup kita boleh melafazkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. InsyaAllah semoga Allah akan berikan kepada kita kefahaman, dan insyaAllah kita akan sambung lagi pada akan datang. Itu disebut dan makna wajib pada syarak itu barang yang diberi pahala bagi orang mengerja akan dia. Allah Subhanahu wa ta'ala a'lamu bis-shawab. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kita sebut tadi pembahagian hukum ni ada 4 kita sebut. Ada hukum disebut hukum syar'i ataupun disebut dengan hukum taklifi. 5 wajib, sunnah, harus, makruh, haram. Ini kita sebut. Nah, manakala hukum akal, keputusan pada hukum syar'i dia boleh keputusan ataupun undang-undang. Siapa syarak? Mana syara'nya ialah pada Allah. Secara hakiki Allah, majazinya Rasul. Mana undang-undang yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi 5 keputusan. Ada pun hukum akal, keputusan yang ditetapkan oleh akal. Nah, dia bukan berada di bawah hukum syarak taklifi, tidak. Dia hukum yang ditetapkan keputusan tersebut pada akal ini. Akal manusia. Akal manusia yang sihat. Kalau manusia yang tak sihat, dia akan berubah. Dia akan meletakkan hukum yang salah. Jadi kalau akal yang sihat, dia akan meletakkan hukum yang sepatutnya. Ada pun hukum ada, kita sebut tadi apa dia? Keputusan ataupun perkara yang kita tetapkan tersebut berdasarkan kebiasaan. Kebiasaan. Kita sebut tadi contohnya apa dia? Wajib pada adab. Contoh bila makan banyak kenyang, itu wajib pada adab, bukan pada akal. Tapi kalau pada akal yang apa dia? Harus saja. Harus. Sebab ada juga orang makan banyak, tiba-tiba dia tak kenyang. Tiba-tiba dia tak ada. Tiba-tiba dia tak kenyang. Ada juga. Ada orang dia tak makan tapi kenyang. Ada juga. Tapi pada adabnya apa dia? Makan banyak kenyang, tak makan jadi lapar. Itu adatnya begitu. Sebab apa dia? Sebab hukum adat dia melihat pada kebiasaan. Ada pun pada hukum akal, perkara yang kita sebut hukum akal ini keputusan yang ditetapkan oleh akal. Jadi dalam bab perkara adat tersebut yang wajib, mustahil dan harus pada adat, maka dia semua tersebut adalah harus pada akal sahaja. Dia tak sama sebagaimana kalau kita sebut, tak boleh kita kata wajib adat maka dia pun wajib pada akal. Tak boleh. Itu salah sama sekali. Yang wajib pada akal ialah kenal kepada sifat yang ada pada Allah, zat yang ada pada Allah. Mustahil pada akal ialah sifat yang mustahil bagi Allah. Itu dia. Maka 3 pemahaman tersebut. Dan yang paling utama kita sebut, kita fahami itu hukum akal, keputusan yang ditetapkan oleh akal. Hukum adat adalah keputusan yang ditetapkan oleh kebiasaan, melihat kebiasaan. Dan juga hukum syarak ialah keputusan ataupun undang-undang yang ditetapkan oleh syarak. Nah, itulah 3 pemahaman kita sebut. Jadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita dapat memahami tentang
perbahagian ataupun perbezaan di antara hukum tersebut